Mông anei mei bơni kơ bi bang mĕt wa, ană tring ƀuôn sang. Kơ lei anei kơ mei kiăng mdah dua ayŏng adei kơ mei anei Y Thanh Êban. Dak Lak. Êđê Dak Niu. Êđê Dak Niu. Yua anei hrei anei mâo mnĭt mông mei tôm klei dua ayŏng adei kơ mei anei mĕt wa. Pô čơgah anăn, pô plei êmut anăn, mơ̆ng giăm ih. Giăm mơh, ăt Dak Lak mơh ñu lĕ, xã Ea Hồ, huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk, ăt ƀơi anăn gơ̆. Ƀơi anăn. Ayŏng mŭt. Ñu nao sui leh hĕ? Ñu nao Fulro. Fulro. Nao wăt leh sui yơh. Yua anăn mĕt wa, mei rơt leh dua ayŏng adei kơ mei anei wăt mĕt êmut leh ñu dôk čăt êngao. Ñu ptă kơ ană ƀuôn sang ta. Brei ih hmư̆ tŭm klei ñu ptă hăng ruă ruê wăt hăng klei đăo. Yua lu mnuih ană ƀuôn sang ta, ta đăo, ta ƀu dưi ngă mnuih ôh ñu lĕ. Yua lah. Tơ anăn. Săm ih hmư̆ lăng tơ mĕt mŭt anei ñu ruê, ta kiă ta ƀuh găl bi mă mơh. Mnuih mkăn mŭt tơma sang ta, ta có quyền dôk kiă đuĕ ñu. Ta ngă roh tăng ta jing ta soh. Yua lah. Pô tuai ta mâo soh. Yua kơ lĕ ñu nô gŏ lăn ala ta. Yua anăn, ih hmư̆ kơ anăn, mĕt mŭt anăn lĕ ñu hiăp. Wăt ih, wăt kơ ană ƀuôn sang plei pla ta tơ hmư̆ anei. Wăt pĕ brei ih wăt thâo anei. Brei ih hmư̆. Brei ih hmư̆ anei. Kâo pŏk prŏng mĕt wa. Hruê anei kâo čiăng brei kơ jih jang mnuih ƀuôn sang Dêga thâo. Yuăn bi mdjiê drei hŏng êa drao, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1973 hlŏng truh hruê anei. Thŭn 1973, êbâo, êbâo, êbâo djuê ana Dêga drei djiê êa drao Yuăn, anăn kluôm ala čar Dap Ngư Dêga. Ơ mnuih ƀuôn sang Dêga, kâo brei diih thâo hruê anei hŏng klei sĭt nik kơ klei Yuăn bi mdjiê djuê ana Dêga drei, kyua Yuăn čiăng lăn čar Dêga drei jing sa drei hŏng Việt Nam. Snăn drei lač jăk kơ Aê Diê, dôk mbĭt hŏng drei, kiă kriê drei, drei mâo klei dôk hdĭp hruê anei. Snăn kâo blŭ kơ klei sĭt, ơ mnuih ƀuôn sang Dêga. Klei Yuăn bi mdjiê drei hŏng êa drao, ñu dưm êa drao hlăm mnơ̆ng ƀơ̆ng, hlăm kan, hlăm ƀañ, hlăm hra, hlăm čĭm, hlăm êa điêt, êa krông, leh anăn êa nao. Jing kơ klei sĭt, ơ mnuih ƀuôn sang Dêga. Snăn brei drei knang kơ Aê Diê sĭt, wah lač kơ Aê Diê. Leh brei drei thâo klei Yuăn bi mdjiê drei dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1960 hlŏng truh hruê anei. Lu mta mnơ̆ng Yuăn mdjiê drei hŏng êa drao, dưm êa drao mdjiê pruê hlăm hma, bi mdjiê mnơ̆ng hlăm hma drei, bi mdjiê anei dih. Anei jing klei sĭt, ơ mnuih ƀuôn sang Dêga, kâo čiăng brei diih thâo klă kơ klei Yuăn dôk bi mdjiê drei nanao. Ƀiădah drei mâo Aê Diê, drei dôk hdĭp, drei lač jăk kơ Aê Diê, dôk mbĭt hŏng Dêga. Ih hmư̆ leh kơ mĕt mŭt anei ñu pơhiăp wa ñu. Yua anăn ƀu djŏ hơčâo ñu anei thâo, lu mnuih hĕ. Thâo kơ tlei Yuăn pơdjiê ta. Yua hgĕt ană ƀuôn sang ta dôk pơ Mi mơh, dôk nao mŭt hăng Yuăn mơh. Mơak hăng Yuăn mơh, hiưm pă klei anei, ih ƀuh tui ih mơ̆ng sua ih mĭn lĕ. Dŏ anei, kâo dôk bi mĭn, ksiêm dŏ anei anăn dleh mơh wa ñu. Snăn tui si klei drei ksiêm, drei dlăng, drei ƀuh, drei hdĭp. Drei Yuăn lač drei čan nan yơh, hŏng Yuăn yơh. Yua ya ngă ñu bi mdjiê drei yơh. Yuăn yơh jing đối thủ drei, bi mdjiê drei, anei yơh. Drei amâo lŏ čiăng dơ̆ng tah, Jrai lač. Yua yơh. Ƀiădah si ngă mĭt wa khua mduôn drei ăt lŏ nao hŏng Yuăn mơh. Anăn jing sa một cái dấu hỏi djŏ mơh. Snăn drei ƀuh jih jang klei anăn snei. Tui si kâo ƀuh hŏ, kâo amâo thâo arăng ƀuh ih ƀuh wa ñu. Ih amâo čiăng ôh kơ Yuăn, djŏ mơh. Ya ngă hlei bi mdjiê ih jing Yuăn. Msĕ si drei khăng lač. Miêo arăng iêu ñu điêt, prŏng arăng iêu ñu gi. Hlei ñu ƀơ̆ng ñu ƀơ̆ng kuih ai. Yuăn Bắc hlei ñu jing wa hô. Ƀuh yơh. Hlei ñu bi mdjiê, ñu tiŏ bi mdjiê aê Đê drei, Bham Êñuôl, ƀuh yơh. Bi Yuăn Nam hlei pô, anăn jing Ngô Đình Diệm, hlei ñu mă krư̆, Bham Êñuôl mơh. Jih dua pơdjiê tah ai, amâo mâo klei lŏ soh. Ƀiădah jih jang klei anăn drei ƀuh yơh. Si ngă drei ăt lŏ tui nao kơ Yuăn. Snăn sa một cái dấu hỏi, snăn drei ksiêm jih jang drei ƀuh yơh. Sa, tơdah mĭt wa khua mduôn drei ñu mâo phŭn, ñu mâo êdŭk, ñu mâo kŏ, ñu mâo ku. Ñu mâo brei, amâo mâo lu ôh wa ñu. Grăp mlan, grăp mlan, rĭm mlan, rĭm mlan, ñu mâo ƀiă, anăn ai ñu mâo lu ôh sa kpŭng braih 5 ký, amâodah 10 ký. Dưi yơh, drei amâo lŏ nao ôh. Bi Yuăn lĕ, si ngă dŏ klei drei lĕ bŭt kơ ñu jing hŏng mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Drei ƀuh msĕ si hruê anei anei. Drei dôk pơ Thái anei. Msĕ drei dôk pơ Thái anei. Drei ƀuh mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Yuăn ñu ih amâo mâo ôh mnơ̆ng braih huă, rau djam ƀơ̆ng anei. Ih amâo mâo êsei huă, ñu ba êsei huă, phung găp anei jih pul ah. Ih amâo mâo djam ƀơ̆ng, ñu ba djam ƀơ̆ng. Ih ruă duam, ñu ba prăk mdrao ih, ih djiê, ñu brei prăk čuh ih. Nao dơr ih blei lăn, ih ƀuh yơh. Anăn yơh dŏ drei lĕ pŭt. Jing drei thâo ñu jing roh drei. Ƀiădah si ngă drei hơ̆k nao ñu, anăn jing drei nao yơh. Yua mơ̆ng mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Yua mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Snăn jing ƀiădah wa khua mduôn drei tơdah diñu mâo, diñu dưi tổ chức. Msĕ si ayŏng Luông lač lah. Lu pô mâo prăk, mâo mah. Ƀiădah arăng mčang bi lĕ, jing mthâo bĭt phŭn. Bi lĕ lĕ bi lĕ ƀăng hŏng. Snăn diñu amâo mâo čiăng bi lĕ snăn, ñu čiăng thâo bĭt phŭn êdŭk. Snăn ñu gây một cái quỹ, mâo một cái tổ chức, leh mâo ayŏng khua diñu pô. Hlŏng ƀăng Amêrik dih, ñu mâo một cái quỹ. Snăn grăp mlan ñu đru đa 5 ký, 6 ký, 10 ký, sĭt nik phung drei mâo nao. Kâo mĭn snăn, drei dôk Thái Lan. Yua anăn klei mĭn kâo. Ăt msĕ mơh. Si ngă kâo pia ăt msĕ. Ih thâo leh kâo. Tal lŏ hŏng kâo nao, leh anăn arăng đẩy kâo đi, kâo mdei yơh. Leh kâo mdei lĕ, hlei pô kâo tui duah hruê anei jing kâo tui duah wa mčăm. Kyua ya ngă ñu jing Jrai ăt Êđê kâo mơh. Tơdah ñu jing Êđê, jăk hĭn Êđê mơh. Snăn kâo mâo nao kơ pô dih nao pô anei kâo bi mĭn msĕ si knuê. Hlei pô, kâo lač leh knuê, miêo, arăng iêu ñu điêt, prŏng arăng iêu ñu gi ñu ƀơ̆ng kuih, jih dua Yuăn anăn. Ayŏng adei Jrai lĕ soh sel bi djiê Thái. Snăn amâo mâo dưi dêč lĕ, kyua kơ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, kyua klei hdĭp. Nă, ih ƀuh, msĕ si thŭn 2018, hruê 28, mlan 8 thŭn 2018. Arăng mă krư̆ truh kơ 181 čô ti sở di trú IDC. Hlei prăk anăn, 52.000 baht. Gần 2.000 đô. Sa čô kơ mnuih, dŭm triệu. Ih ƀuh yơh, prăk Thái dŭm triệu, prăk Mi dŭm. Snăn hoàn toàn dŏ Yuăn yơh. Tơdah amâo mâo Yuăn djiê brŭ ƀơi anăn. Snăn jih jang klei anăn, anăn phung drei jing nao hŏng Yuăn. Snăn êlan lĕ pŭt hŏng Yuăn. Êlan điểm yếu ñu tui si kâo ƀuh hŏ. Snăn. Yơh, yơh. Tinăn ih ƀuh leh mĭt wa, ayŏng adei ah. Yua dah kơ tlei anei ană ƀuôn sang ta wăt kơ mei dôk Thái, wăt mĭt wa khua mduôn ta dôk čăt êngao, wăt plei pla ta dôk anih lăn čar Việt Nam anei, yua ta lĕ mnơ̆ng ƀơ̆ng huă čhel đuč. Arăng plư hŏng prăk ih ƀuh, arăng plư hŏng mnơ̆ng mnuă bruă pơkŏn ih ƀuh lĕ ôh. Prăk hŏng bnei anei lĕ tañ yơh. Yơh leh. Yua anăn ta ƀuh lu mta ară anei tui ih mŭt anei, ñu thâo klă kơ pih pang. Yơh leh. Ñu mŭt anei. Ha čô kơ ngă ƀu dưi ôh. Amâo dưi ngă ôh. Yua dah mâo kŏ ku ƀuh mâo phŭn kha ôh. Yua anăn pap ñe mơh. Luông lač mâo kŏ, mâo ku, mâo phŭn. Mâo ƀiădah. Ñu blao. Mâo ƀiădah lĕ. Ñu ƀu sŏng ôh. Ih lač, ih đru kâo anei. Ih đru kâo dŭm đru ih 1000 đô. Sa čô kơ anăn đru 1000 đô, dưi ngă mă deh amâo dưi ôh. Snăn khăm jih jang sa ai mdrŏm mbĭt. Nao sa pruê̆ ruê̆ sa klông êdi dê lač. Adih sa ƀat, sa ƀat, sa ƀat, dŭm pluh êbâo diñu. Dŭm 1 đô, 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 dŭm êbâo đô ñu mâo. Sa mlan dŭm. Ta lač 1 đô anăn hŏ, thâo ñu bi mkiêt 100 đô sa thŭn. Ăt tui mơh. Ƀiădah bi ñu amâo ngă ôh jing. Ñu amâo ngă ôh hoàn toàn drei bó tay, drei thua. Anăn mnuih amâo thâo kral ôh đối thủ drei jing. Ñu hriê ba kơ drei. Drei chấp nhận anei jing. Amâo djŏ drei akâo, amâo djŏ drei van xin ôh. Ñu hriê ba, ñu hriê duah, ñu khăp čiăng kơ ih, ñu pŏk ih, anăn ñu jing. Roh ih dlăng ƀiădah jing hĕ. Msĕ si, ñu pia. Dŏ arăng lač dŏ anăn. Ayŏng adei amĭ ama. Msĕ ñu lač dŏ Nhật anăn. Nhật hŏng Mỹ, đối thủ, từ thời chiến năm 45. Hruê anei jing lĕ đồng minh. Snăn lah. Si ngă jing đối thủ, Mỹ čuh leh lăn Nhật. Tuh leh dua boh čar Hiroshima, Nagasaki. Djiê 8 triệu sa boh dŏ thành phố lĕ, 4 triệu mnuih dưi thành lập sa boh thành phố, ƀiă dih 3 triệu. Anăn arăng tính đầu người djiê 8 triệu dua boh thành phố. Ƀiădah hruê anei jing đồng minh, si ngă anăn drei ƀuh jing hdră anăn. Amêrik không thương tiếc prăk mah. Nao tuh, nao anăn, nao lia, nao juh, nao jum. Jing sa, drei ƀuh Nhật ñu răng snăk kơ Khač. Huĭ Khač lŏ ngă kơ ñu. Ênuk đưm ñu blah Khač. Dua, jing jang dŏ klei kơ prăk mah ñu mă anăn. Jing Amêrik amâo mâo lŏ tĭng đai tĭng ana ôh, jing viện trợ không hoàn lại, msĕ ñu pia bồi thường chiến tranh, ƀuh yơh. Snăn Nhật khăm nao yơh. Snăn mơh hruê anei drei. Dah ih dleh hŏng klei kbưi. Snăn jih jang klei anăn. Lĕ bŭt msĕ si ih lač yơh. Hlăm klei ñu pia klei knap. Klei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Drei amâo thâo lŏ mjing dơ̆ng. Si drei lŏ ngă. Drei bắt buộc hluê arăng yơh. Msĕ snăn. Jing klei anei lĕ pih păng mĭu kĕ, mnêč Yuăn anei thâo jing ĕ. Ta ƀuh ñu anăn ñu ană ƀuôn sang ta hŏng ñu anăn ñu mnêč lu hloh. Yuăn anăn ană ƀuôn sang ta dôk čar Mi mơh. Yuăn brâo nao čar. Tui kâo hmư̆ ruê lu taih hŏ. Ayŏng adei ƀing Yuăn mơh, ƀing ta ayŏng adei ta dôk pơ Thái anei. Ih tŭ hruê găp ta anăn, tui hŏng găp ih tŭ sa krư̆ hrăm. Ƀing Yuăn krư̆ hrăm Yuăn lah. Tăn Minh Nhật anăn, Trương Minh Sơn. Hriê ih lăng dua tlâo čô dih ñu găp mă tơpul. Mĭn ah. Ƀơi Thái anăn đuč. Pơ ta yơh kơ ta ƀu dưi ngă ôh klei anăn. Nah. Yua anăn hăng thăng ñu ƀu mŭt, anăn ñu pha ria mơh ñu. Tơ anăn ñu dưi ngă mă tơpul lĕ. Kui mơ̆ng pă yua ñu mâo mnêč. Ñu mâo mnêč. Sa dơ̆ng ñu ƀu huĭ kơ klei knap ôh. Črê ta lĕ huĭ kơ klei knap, mĭt wa. Đe jing črê đe bnat huĭ knap mă. Anăn kâo ruă ruê kâo plơi mâo hiăp, plơi mâo hiăp hlăp mâo, hiăp mâo hiăp ti mâo. Ta dôk Việt Nam lĕ ta hil arăng ngă sat ta si đuĕ pơ Kur, đuĕ Campuchia. Đuĕ pơ Thái. Dôk pơ Thái anăn čang hmăng kiăng arăng pia anăn pơ Mi dơ̆ng yơh. Nah, Mi yơh. Mi pơ Canada. Dôk truh pơ Mi truh Canada anăn kiăng klei Việt Nam dơ̆ng. Klei Việt Nam dơ̆ng. Tăp năng djiê mă klei gĭr klei djiê, djiê mơh. Canada djiê ngày 13 lah. Arăng tŭl lah. Nah. Arăng tŭl ti anôk ti dih lah. Ti giăm Nha Trang lah. Anôk anăn lah. Djiê lah. Nah. Ƀuh yơh. Yua anăn ta thâo leh ta roh lăn čar ta anăn ƀing roh ñu ka ƀu pih ta kơ kiăng klei. Nah. Ti ƀuh yơh. Anăn lah. Anăn anei mĭt wa, kơ ayŏng adei plei pla, ta ƀuh mâo klei rngôt mơh. Ta kơ ruê nao ruê kơ rngôt mơh kơ pô. Ruê kơ ta pô yơh. Hiưm pă ta krŭ lah huĭ kơ ta lĕ kiăng klei dơ̆ng. Pơ prăk ka ƀu lĕ ih klei ih jai ƀu lah. Ƀu lĕ ih ai dôk ih ai kơ tâo anăn tlôč yơh. Anăn yơh. Ih pŏk hlăm trang mạng công lý lah wa ñu. Drăm djiê stŭl drăm người Việt kiều Canada, quốc tịch Canada. Ƀuh yơh. Snăn Canada tui duah dŏ anei. Canada mâo tŭ. Anăn jih jang drei ƀuh. Djŏ ih lač. Leh drei nao hŏng klei dleh knap. Drei đuĕ, drei čiăng hriê kơ čar Campuchia. Alah. Čar Thái Lan. Leh kơ gŭ kơ čar Thái Lan si ngă drei, drei ti anôk drei nao, drei čiăng nao msĕ si ti ala čar Amêrik. Leh truh ti ala čar Amêrik si drei ngă, drei čiăng wĭt ti tluôn yơh. Bi leh drei wĭt ti tluôn si ngă, ƀuôn sang drei yang ƀuôn drei ka êngiê, knŏng drei djiê yơh. Djiê yơh. Snăn kâo mtă lu mơh kơ anei jih pul. Mâo mâo lŏ anăn anei, ih fĭt Đức Đăng anei, trang mạng dŏ anei, anei, djiê anei. Djiê anei. Ngày 13 dih. Mrâo anei yơh. 22 giờ anei. Mrâo anei hĭn anei. Anei. Việt kiều Canada bị cán bộ ngân hàng lái xe tông chết rồi bỏ trốn. Ih ƀuh yơh. Si ih mâo pap. Tơ anei mĭt wa. Ih dlăng ih Yuăn anei yơh. Yuăn lah. Anei mĭt wa. Ƀing Yuăn anei. Ih ƀuh yơh. Djiê anei. Djŏ mtam klei lač. Leh truh ti Kur, hriê pơ Thái. Leh truh ti Thái nao pơ Mi. Leh nao pơ Mi ka êngiê anăn đăk wĭt. Đăk wĭt anăn drăm yơh. Djiê yơh. Đại sứ Canada si thâo ngă kơ djiê leh. Kông lăm mă krư̆ mnuih anăn yơh. Mơ̆ng ngân hàng dŏ nhân viên ngân hàng mă drăm anei ih ƀuh yơh. Bơ anei leh mâo quốc tịch leh. Si ih mĭn ênguôt mă ih ƀuh yơh. Anăn drei ƀuh jih jang klei Yuăn ñu anăn kăn lui leh mơh. Yuăn bi ngă, Yuăn bi mdjiê ƀuh yơh. Yuăn anăn Yuăn ti anei đê, ti anôk roh ñu, ñu mâo lui ôh. Anh là đối thủ của ta, ta lừa anh, miễn sao ta giết anh, ñu lač ƀuh yơh. Anei ta brei hmư̆ ƀiă dơ̆ng, ih mŭt anei, miêt mŭt anei pdah tlei yăl dliê anei. Kâo mă kơ tlei hiăp ñu anei. Anei kâo čiăng pha klei blŭ kơ jih jang mnuih ƀuôn sang Đêga. Hlăm klei Aê Diê lač, klei jhat ngă, klei mtô mñă, klei bhiăn, kdrêč 19, êlan 10. Brei ƀuh êlan. Mnuih kpă ênô amâo găl ôh arăng nao bi mdjiê. Anôk lăn ala čar anăn Aê Diê brei leh kơ diih. Diih lŏ mdjiê wĭt diñu amâo mâo soh ôh hŏng Aê Diê. Anei jing klei Aê Diê blŭ, ƀuôn sang Đêga. Tơdah djuê ana Đêga drei bi mdjiê dăng djuê ana Đêga drei, ih soh hŏng Aê Diê. Leh anăn soh hŏng mnuih ƀuôn sang mơh. Ơ mnuih ƀuôn sang Đêga, kâo blŭ kơ klei sĭt. Kâo mbha klei anei čiăng brei diih thâo. Kâo lŏ mñă kơ klei bhiăn Aê Diê. Čiăng brei diih lŏ thâo ƀuh êlan, čiăng diih dôk kjăp hŏng Aê Diê. Leh wah lač kơ Aê Diê hruê mlam. Klei mtô mñă klei bhiăn, kdrêč 19, êlan 10, brei diih dlăng, ơ mnuih ƀuôn sang Đêga. Leh anăn ih dlăng klei mtô mñă kơ klei bhiăn, kdrêč 7, êlan 17 truh êlan 24. Snăn đăm diih mâo klei huĭ hyưt ôh. Brei diih knang kơ Aê Diê sĭt. Mă jŭm Aê Diê, dôk hlăm Aê Diê Đêga drei. Leh drei knang Aê Diê sĭt. Klei drei srăng dưi hlăm hruê ti anăp amâo djŏ kyua drei ôh, kyua Aê Diê, ơ ai mnuih ƀuôn sang Đêga. Wah lač Aê Diê hruê mlam. Drei čiăng mâo knŭk kna Đêga drei pô, gĭt gai drei pô, kiă kriê drei pô. Leh anăn drei mâo anôk kkuh mpŭ kơ Aê Diê. Djŏ leh. Yua anăn tlei tâo mñă anei lĕ ta ƀuh anei ñu lu mnuih wăt mục sư. Wăt ñu lĕ ta ƀu dưi hil kơ arăng, dưi ngă kơ arăng ôh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Kăl mơh hă tui miêt, lă miêt anăn, ih mŭt ñu tlei hă. Drei ƀuh jing hlăm hdruôm hră Aê Diê lač yơh, Aê Diê blŭ yơh, klei mtô mñă. Kdrêč 19 êlan 10, amâo mâo soh ôh. Jing ya dŏ soh. Ih mdjiê kâo, kâo mdjiê ih, klei anăn jing soh. Dăng djuê ana pô. Bi anei ñu hriê xâm lược pô, xâm lấn pô, ñu hriê tiêu diệt pô. Ƀuh yơh. Đối thủ pô, jing pô mdjiê yơh. Yuăn lač đấu tranh vì sinh tồn. Tơdah kâo hdĭp ih djiê, tơdah ih djiê kâo hdĭp, kâo khăm bi mdjiê ih yơh. Ih djiê kâo hdĭp, snăn yơh jing. Hdră anei, dŏ klei anei. Amâo soh ôh. Aê Diê ñu blŭ snăn mơh. Yua anăn mĭt wa, ih hmư̆ leh kơ miêt ih mŭt anei, mdah kơ ană ƀuôn sang ta brei ta thâo wăt klei đăo, wăt hŏng klei bruă đĭ čar. Yua ñu dlê mơ̆ng klei hŏng klei đăo. Anei ñu mdah kơ bruă đĭ čar. Ta pô ƀĭng roh ngă kơ ta anăn. Lu yua klei đăo, Yuăn lợi dụng hŏng anei. Ƀing ih đăo ih ƀu dưi čar ih ôh ñu lĕ. Ih ƀu dưi kah mnuih anei. Dưi pha găp anei. Klei đăo lĕ ih knŏng đăo Aê Diê yơh. Ñu yua hiam ñu lĕ. Tốt đời đẹp đạo ñu lĕ. Ih hmư̆ lĕ tốt đời đẹp đạo anei hiam tốt đời lĕ. Mơ̆ng tốt đời lĕ ih ñu pai yuăn suang ih, tốt đời anăn. Hiam mâo đẹp đạo dơ̆ng. Kơ đẹp đạo kơ tốt đời anăn kơ lĕ kơ. Pô đăo ih ƀu hiam hiam mâo tốt đời. Anăn kâo ƀuh anăn mĭt wa. Tui ih ƀuh leh, ih hmư̆ leh, tui miêt ih mŭt ih dlê. Hŏk mơak, mei bơni kơ ñu, leh dơ̆ng mei mă video kơ ñu anei anăn, brei ană ƀuôn sang ta hmư̆. Mtă kơ ană ƀuôn sang ta, yua dah klei đăo lĕ ta ƀu dưi ngă kơ arăng ôh. Klei đăo kăn pơkiă đuĕ arăng lei. Anăn ñu lĕ. Anăn Yuăn lợi dụng nanao kơ klei anei. Dŏ anei yơh, ƀing đăo anei yơh. Aê Diê lĕ phung đăo lĕ phung anak yang hruê. Anăn yơh. Phung đăo lĕ phung hra kơ lăn ala. Phung đăo lĕ sa boh ƀuôn prŏng ti dlông čŏng čư̆. Phung đăo lĕ brei diih mnêč msĕ ala, doh msĕ mgăm. Ih ƀuh yơh. Snăn jih jang klei đăo lĕ drei khăm mrô sa. Amâo djŏ phung đăo arăng brei ngă tui si čiăng ngă. Arăng brei mŭt gŭ jơ̆ng arăng mŭt, arăng brei msĕ si ƀơ̆ng eh êmô, ƀơ̆ng eh kbao, ƀơ̆ng amâo djŏ snăn ôh. Phung đăo là phung khôn nhất, msĕ si ayŏng mŭt lač. Yơh mơh. Jih jang klei anăn. Hlei pô lač msĕ si ih lač mrâo anei pô anăn jing klei blŭ ñu anăn, jing boh kŏ ñu anăn, jing boh kŏ cộng sản kơ đuč. Bi rai phung đăo, bi mdjiê djuê ana Đêga drei, bi rai drei gơ̆. Bi klei đăo lĕ msĕ si kâo lač anăn. Jih jang klei lĕ jing anak yang hruê, anak thông minh nhất, amâo mâo pô dưi ktư̆ juă. Đăo anăn, msĕ snăn. Kơ mni jih pul ƀuôn sang. Yua anăn mông anei mei bơni kơ bi băng mĭt wa, anei hlâo bi mông leh, dŏ ayŏng adei kơ mei dlê kơ ruă ruê, kơ tlei hdĭp kơ ană ƀuôn sang ta, yua tlei đăo ta ƀu dưi kah mnuih ôh. Anăn ih hmư̆ leh, tlei đăo lăn ala ta pô, arăng nao pdjiê ta pô anăn soh. Ƀiădah ta ngă ayăt dơ̆ng ta, pdjiê dơ̆ng ta anăn. Ta soh pơmă, soh anăp ƀuôn sang leh soh ƀơi anăp Aê Diê. Ƀiădah ƀing roh, ta ñu pdjiê ta, ta pdjiê ñu ta amâo soh anăn yơh. Amâo soh ôh. Yua anăn hră kơ ñu leh. Hră hlăm hdruôm hră mtô mñă, kdrêč 19 êlan 10. Ta ih hmư̆ ih hlei mâo anăn hră anăn ih dlăng klei, kơ tlei bruă anei. Bơni bi băng, ayŏng adei, ƀuôn sang khăp eng, Dega News. Bơni bi băng.